Molweni bhatani lotshani sanibonani zidwesh nezidweshakazi. Ndibawela sincokole namhlanje ncakasane nge-depression, anxiety, mental illness kumuntu onyangayo. Why is umuntu onyangayo prone to such illnesses? Kutheni zixhaphakile nje ezi zinto kuthi bantu abanyangayo, bantu abalindeleke into yoba babe luncedo kuluntu, and futhi uzuqonde into yoba iqhelekile ide yamkelwe. Ngoba umntu esiXhoseni ke umntu onyangayo, umntu oligqirha othwasayo okanye othwasileyo kuthiwa unenkenkqe, meaning unempambano. Uyayiva? Meaning kudala yaziwa into yokuba le nto intwaso izentloko emntwini. Uyayazi into yoba mna ndifumanise into yoba I can understand why, ngoba ndithenda ujonga kukho lo msebenzi ndiphuma kuwo niwubona ndimane ndiwuposta njengangoku, umgoduso lo besinawo. It took almost a whole week because umhlekazi ezinye inkundla, uya-understand, bekufuneka ezirhumile umqolomba ilagcwabe njalo njalo, uya-understand. Kuye kwafuneka siqale kuzo, uyabo, yewamde umsebenzi ngolo hlobo kanti sisaya enkomeni. Ndiyibone pha into yokuba ufanele ugula umntu oligqirha. Masiqale kule ndawo. Xa ndijonga mna, do you know into yoba even before ndiyofika kulo mhlekazi emagcekeni, I was apprehensive for almost a month. Uba nombuzo ozibuza wona into yokuba ingaba umntana abantu, njengoba ndisithi ndimgqibile nje, ingaba ngokwenene nangokwenyaniso ubugqirha bakhe buzawugqama, ithini le nto, unyangekile. Uyayibona laa nto? That is why ufika abanye abantu ngamanye amaxesha athi umntu igqirha lam, sinabantu sinee-cases, athi umntu selitshoba usahamba amagqirha, uthi ufuna ukulungiswa, uthi wawumamela izigaba uzigqibile zonke, uzenziwe zonke, yintoni ke ngoku izawulungiswa? Uyaqonda? So uba nokwakuminca, ukuba apprehensive into yoba I wonder, you-understand, nokuthi umsebenzi ubuqu bawo uzawuhamba kanjani. Because umsebenzi mna ke ngokwalapha ekhaya uqala apha ekhaya ngokuthi xa ndimkhulula umhlekazi uyabuya, noba ngumntu ophangelayo uyabuya aze phehlweni, azobetha ibhekile yakhe yokugqibela, enze umxhomo wakhe wokugqibela, simthandazise okokugqibela kwezi nkundla zalapha ekhaya. Uyaqonda? Naleyo ifuna ukwenziwa ngononophelo. Uphinde wawufika emzini, uyayiqonda uba umzi nowuphi na, awukho umzi ekuvanwa 100% ngumntu wonke. Imizi neengxaki zawo. Uyakwazi ke uligqirha uzibone sowugaxelekile kwiingxaki zomzi phambi koba uqalise le uyizeleyo, le uyithunyiweyo, ufumanise into yokuba uyagaxeleka kwizinto zomzi. Ifuna into yoba umise ingqondo kwenzela uba ezinye izinto zingakurhinkeli, uhoye le uze kuyo. So to focus can sometimes be very difficult, and the line can be very thin, you understand, because ungumntu nawe and ungumntu othenjiweyo kweli khaya. Wawuba khona bayathanda uthatha i-advantage, bafuna ukukuyuza for ukukhululela amaqhina abo, okanye bafuna ukukuyuza to further their own interests, you understand. Uzibone ke ngokwena sowungene phakathi chwa kwezo divisions zabo, you understand. So xa uligqirha umincele loo nto into yoba eleke mntu weli khaya uthetha nawe ungaziboni uphendula nalapho kungafunekanga uphendule khona, ungaziboni sowusochukwini lweli khaya, uhleli nje uzigadile, awonwabi xa usemzini, you understand. Ufika nje uthi uripotelwa le, umane uzibuza into yoba i-intention yalo, you understand, kutheni engazanga nalo, kutheni ehamba yedwa lo. Uyazibona ezaa nto, funeka uhleli nje uvigilant,
uyayibona usezawuhamba amabandla unyathela amabandla uyonqonqoza mhlawumbi zikhona umhlekazi izinto ebengekazigqibezeli uyaunderstand ziyingozi ke ezinkundla zihanjwayo umzi omkhulu ongagqumiyo yingozi umlambo kutsho yingozi lagcwabe awuyazi into esemqolombeni uyayibona laa nto leyana iy'nkundla uyaunderstand ozinyathelayo xa uligqirha engetheni kukho umhlekazi oligqirha othi xa endibalisela uthi wakhe wathi yena ngomgqabazo wakhe wathi sevalelwe egotyelwe ityholo eli tyholo lakhe ligotywe kufuphi kude kufuphi neliwa uyaunderstand apha ngakwezi ndaba zaseHawksburg bathi abantu bekhaya behleli bambona umhlekazi enqumla ekhweza iliwa eli uyaunderstand kuthiwa umde utyebile ubonakala ukude into yoba nguye lowa ngumhlekazi uyayiva kwanyanzeleka into yoba yokhutshwa ethontweni wayegotyelwe ityholo kwanyanzeleka ukuba kuthuthwe kusukwe kulaa ndawo kubonakala into yoba kuphazanyiswe indawo enomnikazi wayo uyaunderstand so unako ukuzibuza into yoba ingaba mna elam iliso lomoya lizawusebenza na ukuze ndikwazi unukisa into yoba ndingaphazamisi abanikazi kwizikhundla zabo kwezi nkundla ndiza kuzinyathela ukuze abantu endibakhokelayo bangabikho sengozini uyayibona uba kukuminca oko kukuthandaza ngoba anything enothi ihambe rongo kuzawujongwa igqirha eli lidingiweyo into yoba kutheni lingakhange liyibone isiza uyayibona le anxiety siphila phezu kwayo uyayiva mhlawumbi uzawuhlwayelela awuyazi ukuhlwayelela kwakho uba izahamba njani sisenongangathathwa ezi zinto ufumanisa into yokuba ngoku nisiya kule nkomo umhlekazi inhliziyo igobile uyaunderstand okanye niye enkomeni umsebenzi wekhaya uthi uyowisa laa nkomo ikhaya lixolanga ncam ngoba zikhona into ezingahambanga ezingathathwanga nizishiye phezu komzi omkhulu ungenawukwazi ungena emanzini uphinde uyoziqhewula uzinyale mhlawumbi sezihambile but azide zitshona azide zithathwe nizishiye because ixesha limkile nizishiye zidada uyava zikhona imeko ezinjalo endikhe ndizibukele awuyazi nawe uba iyawuzikwehlele nini into enjalo uyayiva fika ikhaya limbombozela nisiya nje kwisigaba esilandelayo abaxolanga kwakwesi niphuma kuso uyazibona ezaa nto eziya kukhe kuthiwe kulahleke inkomo le kuzawusetyenzwa ngayo uzawuwisa ntoni kulo mzi ukuthi uphume kokwenu uthi uzowisa inkomo nje and ufumanisa njengoba ilahlekile nje kuzobuzwa apha kuwe mhlekazi into wakho umoya uxelela ubingaphi indawuni le nkomo uyayibona laa nto so xa ufika emzini zezanto ufike ufuna uboniswa le nkomo uba ikhona manyaniso nguwe abantu balo mzi bapholile bona nguwe lo unexhala into yoba heyi ezi nkomo mazisondele because awufuni bekude le nkomo because uyayazi uba yawungabikho izawuphinda ithethise ijongise kuwe uyayibona laa nto kanti usalindwe sisikhalo sale nkomo usalindwe sisikhalo isenothula le nkomo ithi cwaka ingakhali ayikho ukubona andina-picture yam ndishiywe emzini likhaya kuyovunyiswa egqirheni noba ingathi mna bangafika sendimkile because ndilinde ntoni ngoku ndishiywe apha nje uyayibona ezani because yawungakhali iphinde ithi igqirha mhlekazi inoba kutheni uyandastand kufuneka wena upopole ngomoya and ke uwiki ke ngoku xa inkomo ingazukhala and ungayazi uba kutheni ingakhali uligqirha uyayiva zininzi nje mani into ezigowisayo umincile uhleli ngentsula enye and elikhaya lisebenza uba li-divided ayingeyo wonke umuntu obekufuna apha akhona amanye amagqirha uyaunderstand oodade bawo balapho omnye bejonge uba kuthathwe ubani notata omncinci bejonge ubani kwasike ke ngoku ivoti yafuna wena uyaunderstand so aba bebefuna abantu babo bamincela into obufeyilishe zikhona iimeko ezinjalo siphila loo meko ke bantase ndiyafuna ukuthi mna umntu oyibawelayo le nto sikuyo hayi shem ubawela nje into engenamsebenzi
bawela ukufa because lingcwaba sizawungcwatywa sibancinci thina, I'm telling you, and amagqirha afe mancinci ubuyaqwalasela. Sizawungcwatywa sibomvu thina, ndixelele. Kuzawuba nzima nongena kweebhokisi zethu emingxunyeni because sabe sisindwa imithwalo yenu, sivasa izichitho zenu, sigxotha iinunu zasemakwenu. Uyayibona laa nto leyana? Akho nto intle mani, imbi le nto sikuyo camagwini. Bendisithi nje mandinikhumbuze into, asonwabanga, ningaboni sibahle. Sonwabanga, into kunayo senza ingadi. Cama.